Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün iyülniñ on dörtü, cuma künü. Birlik ve vizasınıñ sammiti, böylece prezident Ukraina ve Avropa Birligi körüşüvni adladı. Petro Poroşenko degeni kibi, vizasız rejimniñ elde etilmesi, Rusiye imperiyası ve Sovet Birligine soñki vedadır. Qayd etkenine binaen, dünyanıñ iç bir memleketi tış istilâsı şaraitlerinde o qadar çoq islâatnı keçirmey. Ukrainanıñ Avropa Birligine yaqlaşmaq içün fedası pek büyük oldı. Avropa Birliginiñ siyasetçileri razılığını bildirdi. Kiyev islâatlarnıñ keçirilmesinde bayağı inkişaf etti. Faqat qabarcılıq ile küreşni tezleştirmek kerek. Bu alnı yoq etmeseler, memleketke yatırımcılar kirmez. Avropa Birliginde mahkeme yerinde qabarcılıqqa qarşı palatasınıñ teşkil etilmesine de razılar ve Ukrainanı zarar ketirici iç zıddiyetlerden tenbiyediler. Жодна нація не платила таку високу. Avropa Birligine yaqlaşmaq içün iç bir memleket o qadar feda etmedi. Avropa Birligi memleketleri institutlarınıñ yetekçilerini ümüt eterek. Şunı qayd etmek ister edim ki, Assotsiatsiya aqqında añlaşmanıñ iç bir arifi ve ruhu ile qalışmağa ne maneviy, ne siyasiy aqları bar. Сьогодні всієї Європи. Bugün bunı bütün Avropağa aytam, tış çıqaruvlarnı tek birlikte yeñe bilirmiz. Farqlı baqışlarnıñ olğanı sebebinden cayırğan cemiyetten beteri yoq. E demokratiya baqışlarnıñ çeşit olması ve raqipliktir. Amma bunıñ ile bu daimiy sürette uzlaşmanıñ qıdıruvı. Şunıñ içün bugün siziñ esas vazifeñiz, vatandaşlarnı qayırğan zemaneviy devletniñ qurulışı. Qabarcılıq ile küreşken ve cemaat yaşayışınıñ eñ yüksek standartlarını ürmet etken devletniñ qurulışı. Bu imtiannı berseñiz, sizni bir şey ve kimse yeñip olamaz. Bütün Dünya bankı Ukraina iqtisadiyatınıñ tahminini eyileştirdi. İçki ğayrı safiy mahsulat kelecek 2 sene içinde 3 fayızdan 4 fayızğa qadar köterile bilir. Bunıñ içün islâatlarnı keçirmek, infrastrukturanı ve içtimaiy hızmetler saasınıñ işini eyileştirmek kerek. Bunıñ ile Bütün Dünya bankı Ukraina ükümetini köy hocalığı topraqlarınıñ satılışına moratoriyni lâğu etmege çağıra. Yuqarı Rada Anayasa mahkemesi aqqında qanunını qabul etti. Vesiqağa 245 deputat qol tuttı. Dava ve qavğa ile rey berdiler. Bir sıra halq deputatı toqunmazlıqnıñ lâğu etmek talabı ile parlament minberini blok etti. Bunı Yuqarı Rada yanında da talap eteler. Anda yüzlerce insan toplandı. Ara-sıra çatışmalar yüz bere. Narazlılar bütün qılıçlarnı yaqa ve közyaştırıcı gaznı qullana. Qayd etmek kerek ki, bugün parlamentniñ aqşam toplaşuvında muhalif firqa deputatı Mihail Dobkinden toqunmazlıqnı almaq meselesini muzakere etecekler. Kiyevde kelecek sene cemaat naqliyatı içün elektron biletlerni kirsetecekler. Yañı sistemanı Kiyev metropoliteni ve Kiyev pastransı negizinde işlep çıqaralar. İlk evelâ mahsus kompyuterlerni satın alacaqlar. Bundan soñ metronıñ tehnikiy bazasını yañartıp, onı yañı sistemağa bağlaycaqlar. Avropanıñ ğayrıdan quruv ve inkişaf bankınıñ malümatına köre, kâğıt biletlerniñ qullanuvı sebebinden Ukrainada kelirniñ 40 fayızı yetişmey. Kiyev Dinamosınıñ şeer çetindeki bazasında komandanıñ yañı oyuncısını kösterdiler. Yaz mevsimlerara zamanında klubnıñ saflarına Poloniya yaşlar taqımınıñ imayecisi Tomaş Könzöra qoşuldı. O, Poloniyanıñ Leh taqımından keçti. Transfer içün Dinamo 1,5 million yevronı töledi. Tomaş ile muqaveleleşli 4 mevsimge imzaladılar. Leh 49 nomerası altında oynaycaq. Mogę być częścią Kiyev Dinamosı kibi büyük bir taqımğa qoşulğanımdan pek bahtlım. Zengin adetleri olğan klubdır. Şunıñ içün başta start terkibinde yerni qazanmaq içün bar küçümni işletirim. Soñra ise Dinamo oynaycaq turnirlerde komandamız ile birlikte muvafaqiyetke irişmege tırışacağım. Odpowiadał na İlmi Umerov üzerinde mahkeme devam ete. Meclis reisi muavininiñ işini nevbetteki sefer Kreml tarafından idare etilgen Aqmescit rayon mahkemesinde diñlediler. Toplaşuvda bir qaç saat devamında Umerovnıñ bıltır martnıñ on doquzında ATR telekanalında çıqışını seyir ete ediler. Şu vaqıtta mahkemede terciman Saledinov buluna edi. Umerov nutqunıñ tercimesi esasında qabaatlav qurula edi. İmayeniñ sözlerine köre, Umerovnıñ aytqanlarında ekstremizm fikri boyunca lingvistik ekspertizanı yañlış tercimeden ettiler. Saledinovnıñ sözlerine binaen, Umerovnı ayrı bir ibaresi içün qabaatlağan ediler, amma o, bu lafnı aytmağan edi. Biz kene bu tercimanıñ ihtisası olmağanını kördik. Onıñ bugünki tercimesiniñ metinleri iş malümatlarınıñ metinlerine iç te teñ kelmey. Tercimeniñ bir qaç variantı ola bilse, demek mahkeme qararınıñ olması lâzim. Aytqanım kibi, qırımtatar tilinden yañı ekspertizanı keçirmek kerek. Lingvistik ekspertizanı keçirmek lâzim, taqiqatnıñ sualleri boyunca qırımtatar tilinde olğan çağıruvlarnı talil etmeli. Siemens Rusiyege qarşı sanayı kontserni turbinalarını Qırımğa yollağan Rusiye şirketlerinen mahkemeleşecek. Davanı Moskva arbitraj mahkemesine berdiler. Rusiye devlet şirketi Krasnodar diyarında inşaatnı qurmaq içün donatuvnı satın alğan edi. Amma birazdan turbinalarnı işğal etilgen Qırımda elektrostantsiyasınıñ qurucılığına yolladı. Bu muqavelege ters kele ve cezalar rejimini boza. Rusiye Federatsiyasında Almaniya elçisi aytqanı kibi, zıddiyet halqara yatırımlarnıñ tüşmesine ve Moskvağa işançnıñ coyulmasına sebep olur. Sağlıq saqlav nazirliginde tibbiy islâatnıñ esas maqsadını saqlamağa çağıralar. Nazirlikniñ başı Ulyana Suprun degeni kibi, halq deputatları tarafından kirsetilgen aman-aman 400 tüzetüv vesiqanı bayağı deñiştirdi. Endiden islâat bütün saağa degil de, tek tibbiyetniñ birinci alqasına ait. Suprunnıñ degeni kibi, parlament komiteti qanun leyhasından tibbiyet hızmetleri içün içtimaiy ödev añlamını silmege teklif ete. Bunıñ ile qanun seviyesinde halqara tibbiy protokollarnıñ tasdıqlanuvından vazgeçmege qarar berdiler. Bu ise islâatnıñ esas manasını deñiştire. Як немає міжнародних настанов лікування. Vatandaşnıñ öz devalavına tesir etmek imkânı olmasa, demek iç bir islâat da yoq. Qanun leyhasında tibbiy müessisler ile uzlaşma munasebetleri deñişmey qala. Deputatlarnıñ Devlet tibbiyet kefaletleri programması dep adlağan tibbiy hızmet ve ilâclar paketiniñ añlamı qala. Hızmetlerniñ mustaqil müşterisi, milliy sağlıq hızmeti ve sistema inkişafı, İhles, ola. Ukraina küreşi bütün Avropanıñ küreşidir. Danimarka tış işler naziri Anders Samuelsenniñ degeni kibi, memleketi Ukrainağa Rusiye istilâsı ile küreşinde qol tutacaq. Ve dey ki, 2014 senesinden Danimarka ukrainlerniñ serbest ve muvafaqiyetli memleket aqqını faal sürette qorçalay. Ukraina akimiyetiniñ esas vazifesi memlekette islâatlarnıñ keçirilmesi ve qabarcılıq ile küreşten ibarettir. Ukrainağa Avropa ve halqara destegi kerek, dep qayd etti Samuelsen. İşğal etilgen Qırım sakinleriniñ ukrain bankları ögünde borclarını lâğu etmege isteyler. Mütenasip qanun leyhasına Rusiye Devlet Dumasında qol tuttılar. Böyleliknen 83 biñ dollarnı aşmağan ödünçlerni lâğu etecekler. Apislerni qanunnıñ qabul etilmesinden 90 kün soñra lâğu eterler. İqtisadiy ekspertniñ fikrine köre, ukrain bankları bir şey coymaz. Çünki qırımlılarnıñ ödünçlerini endi çoqtan Rusiye kollektorlarına sattılar. Ryanair ile muzakereler. Ukraina ükümeti Ryanair low-coster şirketi ile muzakerelerge devam etecek. Baş nazir Vladimir Groysman, İnfrastruktura nazirligi, Adliye nazirligi, Borispol ava limanı ve Ukraina ava limanları birliginiñ yolbaşçılığınen toplaşuvnı keçirdi. Nevbetteki adım NABU ve antimonopol komitetke muracaatnıñ yazılması olacaq. Anda ukrain qanuniyeti ve raqiplik qaidelerine riayet etilmesine qıymet kesecek. etecekler. Hatırlatam, Ryanair ava şirketi ukrain çarşısına çıqışını lâğu etti. Taşıyıcınıñ ticariy müdiri aytqanı kibi, Borispol bu sene mart ayında qabul etilgen añlaşmanı yerine ketirmedi. Ava limanında eminler, şirketniñ talapları artqaçtır ve deyler ki, loukoster qayd etüv masallarnıñ reklama meydançıqları musafirhaneniñ qurucılığına, topraqnıñ ve biletler satılacaq ofisniñ bedava sürette berilmesini talap ete. Rusiye istilâsı neticesinde Ukraina içki ğayrı safiy mahsulatnıñ 16 fayızını coydı. Bunı baş nazir Vladimir Groysman bildirdi. Ükümet başı degeni kibi, er yıl memleket mudafaa ve havfsızlıqqa içki ğayrı safiy mahsulatnıñ 5 fayızını ayıra. Amma Kreml istilâsınıñ eñ menfiy aqibetleri yerli eali ve ukrainli arbiyleri arasındaki teleflerdir. Suv parkı, yunus balıqlarnıñ akvariumı, atlar teatrı, lunapark ve ekstrim eglenceler, bu er şey Zaporojye vilâyeti Kirilovka qasabasındadır. Mevsim devamında mında bir buçuq million insan raatlana. Azaq deñiziniñ incisini jurnalistlerimiz kördi. İnsanlar er kün tañını qarşılamay, amma biz tenbelerden degilmiz. Saba saat dörtte turıp, yalığa keldik ve deñizniñ o bir tarafından kün doğuşınıñ şaatı oldıq. Unutılmaz manzara! Küneş doğuşını seyir etmek içün eñ güzel yer, Peresip beli. Faqat küneşniñ mında deñizge baqqanını körmek mümkün degil. Bu maqsat ile diger Fedotka beline baralar. Bu, Kirilovka hususiyetlerinden biri. Belniñ ekisini de bir taraftan deñiz, diger taraftan körfezler qaplap ala. Yani Peresipte küneş deñizden çıqa, amma oña dalmay. Fedotkada, aksine. Tañ ve batuvlar arasında Kirilovkada yapılacaq şey çoq. Meselâ, Ütlü körfezinde godanlardan zevq almağa mümkün. Kirilovkanıñ diqqatqa lâyıq şeylerinden biri, qırılğaç ağaç gemiçigi. Ütlü körfezinde yüre, raatlıcılarnı sayğa ketire. Anda olar zevq ile yalda ve fotosuretlerini çıqara. Pek çoq balıq bar edi, çeşit soy balıqları, em qızıl balıqlar da, mında qara havyar büyük miqdarda çıqarıla. Sovet planlı hocalığı yerli resurslarnı yoq etti, balıqnıñ qıymetli cınsı mında endi siyrek körüne. Amma er alda körfez ve deñizde suv mahlüqları em qaşıqquş, em insanlarğa yeterlidir. Eñ çoqu pelengas ve cıllar. Dmitriy sevimli sport çeşiti balıq avından zevq almaq içün Krivoy Rogdan keldi. Tünevin doquz balıqnı tuttım, birer kilolıq. Qavuramız, balıq şorbasını pişiremiz, qurutamız, er şey yapamız. Men şahsen özüm içün yal alam. Kirilovka 200 yıllıq qasabadır. Kurort tek yaqın zamanları faal sürette inkişaf etmege başladı. Yalığa şahsiy ticaretniñ kelmesinen musafirhane ve istiraat evleriniñ qurucılığı başlandı. Sırf malzemeni, esasen ağaçnı qullanalar. Mında raatlanıcılar içün kütükten divarlarnıñ sayısı yeterlidir. Er bir kottedjniñ öz raatlıq zonası bar. Mangal ve salınçaqlar ile. Mında ilk evelâ küçük balalar ile aileler kele. Balaçıqlar Azaq deñizde raat-raat yalday bile. Umumen ise, issi deñiz quvandırdı. Mında balalar içün keldik. Kirilovkada birinci kere raatlanamız. Bundan evel Qırımğa bara edik. Teessuratlar hoş. İnfrastruktura, fiyatlar pek kelişikli. Kiyevden keldim, mında paytahtta olğanından bayağı alçaq fiyatlar. Kurort infrastrukturası da mında yüksek seviyelidir, restoran, qavehane, ev yemekleri ile aşhaneler bar, uzun-uzun qum plâjları, suv parkı, yunus balıqlarınıñ akvariumı, ekstrim park ve atlar teatrı. Planlarda detsentralizatsiya çerçivesinde Atmanay ve Yefremovka köyleriniñ qoşuluvı. Bugün şu meselelerni tüşünemiz, bu, mına, Atmanay zonası, yeşil turizmniñ inkişafı. Yefremov zonası aynı. Atmanay köyüniñ zengin tarihı bar, şunıñ içün anda buña başlağan aveskârlarnıñ endi bar olğanını bileymiz, olarğa qol tutarmız. Kirilovka tek ukrainler içün degil. Raatlıqnı mında çetel musafirleri de begene. Er yıl sayısı ep arta. Deñizcilerniñ aytqanı kibi, mında yalıñız kün batuvı içün kelmek kerek. O, iç bir vaqıt tekrarlanmay. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haber. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!